Mark a tumpi 16. Jesuh a thosal. Sabbath ni a cem hnuah Mari Magdalene, Jeim nu Mari le Salome in Jesuh ruak va culh dingah zihmui an lei. Nipi zing nisuak zawn ah thlan ah an va feh. Lamzin an feh phah ah thlankar lungphengpi teh zo in so in thawnsak ding, tiah pakhat le pakhat an sut aw. Cuih lung cu lungpheng hlaipi a si. Cule an hung zoh tikah lungphengpi cu rak thawn aw zo kha an hmu. Thlan sungah an vung lut ih tlangval pakhat puanrang sinin vorhlam kap ih a to kha an hmu ih an phang ngaingai. Anih in, "Nan thinphang hlah uh, thinglamtah ih an thatmi Nazareth Jesuh nan hawl ti ka thei, hinah a um nawn lo, a thosal zo, an retnak hmun hi ra zoh hman uh. Va feh uhla a dungthluntu pawl le Piter kha nan hmaiah Galilee ah a feh ding. Cutawkah a lo sim cia vekin nan hmu ding, tiah va sim uh," tiah a ti. Cutiin an suak ih thlan ihsin cu thinphang le tuksum in an tlan. An ṭih tuk ruangah zo hnen hmanah zianghman an sim lo. Mari Magdalene hnenah Jesuh a lang. Nipi ni ah thihnak ihsin Jesuh a thawh hnuah a hmaisabik ah Mari Magdalene hnenah a lang. Mari Magdalene cu a sung ihsin khuavang pasarih a dawisuakmi nunau kha a si. Mari Magdalene cu a feh ih a rualpi pawl a va sim. Cu pawl cu Jesuh a thi ruangah mithi ngai in an ṭap rero. Jesuh a nung sal zo, ka hmu a si, tiah a sim tikah an zum lo. Dungthluntu pahnih hnenah Jesuh a lang. Cuih hnuah Jesuh cu dungthluntu pahnih khuate lam ih an feh lai ah phundang in an hnenah a lang. An kir ih midang pawl tla an sim, asinain annih khal in an zum lo. Dungthluntu 11 hnenah Jesuh a lang. Netabik ah Jesuh cu dungthluntu 11 rawl an ei lai ah an hnenah a lang. Zumnak an nei lo ruangah le amah a nung in an hmutu pawl an zum lo ih thinlung ruh an nei ruangah a kawk hai. Cule an hnenah, "Leilung khuazakip ah va feh uhla mi hmuahhmuah hnenah Thuthang ṭha va sim uh. Zokhal siseh a zum ih baptisma a co ahcun rundam a si ding, asinain a zum lotu cu hnong a si ding. A zumtu pawl cu mangbangza tuah theinak huham pek an si ding. Ka hmin in ramhuai an dawi thei ding, ṭongthar in an ṭong ding, rul an kaih ah siseh, thihsi an in hmanah siseh, an zianghman a poi lo ding. Mina parah an kut an suang ding ih mina cu an dam ding," tiah a ti. Vancung ah Jesuh a kai. Bawipa Jesuh cu an hnen ih thu a sim ṭheh hnuah vancung ah lakso ih a ummi Pathian vorhlam kap ah a to. Cule dungthluntu pawl cu an feh ih khuazakip ah thu an sim. Bawipa cu an hnenah hna a ṭuan ih mangbangza an tuahmi in an thusimmi a dik a si ti kha a langter. Mark Thuthang ṭha netnak tawi. Nunau pawl cu Piter le a rualpi pawl hnenah an feh ih an theihmi thuhla cu a tawinak in an sim. Cuih hnuah Jesuh amah rori in kumkhua rundamnak thu, thunung le thuthianghlim cu nisuahnak ihsin nitlaknak tiang a dungthluntu pawl hmangin a thang a si. Mark a tumpi 16.